Ақырҭуа диверсантцәа Гал араион аҟны еиҿыркаауаз ацәгьоурақәа рԥырҟәҟәааразы Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи рхаҭарнакцәа ианвар 12, 2015 шықәса рзы аԥшааратә усқәа мҩаԥыргон Егры аӡиас азааигәара. Усҟан абнара зҽыҵәахны итәаз, бџьарла еибыҭаз ақырҭуа диверсантцәа раԥхьа дҭадырхоит Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩ апрапорщик еиҳабы Андреи Удальцов. Аподполковник Едуард Нерсесиан раԥхьа инапы иаахеит ахы, анаҩс ишьапы. Дшышьабозгьы ахысра даҿын иҩызцәа еиқәхарц азы. Ақырҭуа диверсантцәа ахԥатәи рхы иԥсҭазаара аҿнахҵәеит. Иахьа аҳәаахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҳчаҿы змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз аподполковник Едуард Нерсесиани Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа Васили Квиткои Андреи Удальцови рфотосахьақәа зларсу абаҟа амҵаны ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи рхаҭарнакцәа. Сегодня мы вспоминаем наших боевых друзей, наших коллег, которые не только в 15-м году, но и раньше отдали жизнь свою, исполняя свой профессиональный долг, исполняя его качественно, так как велела присяга, так как велело чувство долга и чувство собственного достоинства. И их жизнь не отдана даром. Мы в настоящее время наблюдаем, как нормально и спокойно развивается самостоятельная республика на своей территории, и они отдали свою жизнь не зря. Вечная им память. Едуард Нерсесиан Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура адҵа ҷыдақәа назыгӡо агәыԥ анеиҿыркаа нахыс уи далан, изныкымкәа иааирԥшхьан афырхаҵара. 2008 шықәса рзы ианашьан агәымшәаразы амедал. Аподполковник Едуард Нерсесиан ақырҭуа диверсантцәа дшырҿагылаз, иҩызцәа еиқәырханы данҭаха ашьҭахь, Аԥсны Ахада иусԥҟала ианашьан Леон иорден. Даур Инаԥшьба, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.